So I know you all want to know about me. What am I going to say? So this video, sha, I'm going to just be speaking Pidgin. So get used to me speaking Pidgin. So without wasting so much time, let's just move into this video, okay? Hi guys, welcome back to my YouTube channel, Becoming AB here. If this is your first time coming to this channel or seeing this channel on your phone, thank you so much for stopping by. But please guys, don't forget to subscribe to this channel. Just press that button now, share it to your friends and comment. If you like this video, tell me what you like about the video and tell me what you want to see for my next video. And if you're a returning subscriber, ah, omo, I sha no know wetin I wan tell una again because I don talk everything finish. But anyways, sha, I still appreciate all of una for coming back every time to see my video. But at the same time, sha, no forget to just comment, tell me wetin you think. Make I dey see una comment, make I know my friends wey dey watch this video. I'm really, really grateful for you guys. Thank you so much for stopping by. And please, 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 please watch to the end of the video and tell me what you think about this video. So guys, on today's video, I noticed that I haven't actually really told you a lot of things about myself. I think I've done like 10, 11 videos, and I'm not sure you guys know me very well, apart from maybe my name and what I do. So on this video, I'm just going to answer some questions that people have been asking me online to tell you more about myself. And please just sit down, relax. Let's just get right into this video. Yeah, quick one. I'm going to be doing this video in Pidgin English, and I'm praying so hard that I'm able to flow in Pidgin. So while you're just sitting down and relaxing, let's just get right into the video. So una go dey see the questions for the screen, then I go dey give una the answer. So just when you see the question, the next thing you go see na the answer of the question. So the first one now, you don see am now, shey? My name na Ebisindele Lekumo. Na the only name wey my parents give me be that. Dem no give me any other name. I no get middle name. I no get any other name when dem born me. Na that name wey dem give me. The name na Ebisinde Lelekumo. And make I even think sef. Na from different places so. Okay, yeah, but I know say I come from Delta State. I be Ijaw girl. Na my tribe be that. My papa and mama, dem be Ijaw people. I no other tribe. I just be Ijaw girl. So I be Ijaw girl. I know I be Ijaw girl. I dey think whether I come from somewhere else, but no, no, no. I be Ijaw girl. I be get Itsekiri small o, but e no join. So I be Ijaw girl. How many sister and brother na I get? This one long o, but make I try dey explain am for una. So una know wetin dem dey call polygamous family. Na there me I come from. My papa say he like woman, so he marry many woman, many women. So me now, my mama side now we be five. My father side now we be 14. Me now I be number 12. So maybe you go calculate am by yourself to know how many siblings now I get, because dem many. So I be number 12 for my papa side. I be number 5. I be number 3 for my mama side. So calculate am yourself, okay? My favorite color. Me, I no like color o. I no like color at all. So me, every time you see me, I like to dey buy things wey be black and white. I like to dey buy things wey be black or white. So my friends dey say my favorite color na black and white. So I feel say na wetin my favorite color be that. Because I no too like color. I no too dey do things wey be color. I like to dey do things wey be black and white. So my favorite color now na black and white. My favorite food. Me, I like food o. And the food wey I like so, I no know whether una go know am for this part of the country, but I go just talk am because na my favorite food be that. Na starch and banga soup. People wey come from my country, wey come from my side, dem know wetin starch and banga soup mean. Me, I fit die for that food. I fit chop that food morning, afternoon, evening, night. Na my favorite food be that. Starch and banga soup. I go just put the picture for the corner of this video, make you see am, so that in case you no know am, you go fit see the picture, know how e look like. But na starch and banga soup be my favorite food. Una dey ask me whether I go choose money or love. This one, I no know the answer o, because the answer dey get as e dey. Wetin be that English sef? E dey controversial. And na English be that, shey? Because I no know. Love suppose come with money. So the love wey no get money now, how e come take be love? So my own now na say I choose love and money. I dey in between. I no dey choose anyone, leave anyone, because the both of them suppose dey together. Na so me I see am. So na my answer be that. As dem born me come this life, na only church I know. So I go say I be Christian, because I never go any other place. I no be Muslim, I no be pagan, na only church I know, so I be Christian. If I go fit stay anywhere for this world, ah, e go be Nigeria o, because I don go different places. But you see Nigeria, Nigeria too sweet. I no know whether I go fit stay for any other place. I fit dey go dey visit o, but if I have my choice, if I get choice, if they give me choice, say choose, you go get everything wey you want. Na Nigeria I go choose, 'cause I like my country. I be Nigerian and I like my country. The thing wey I fear pass for this life, I no say I fear am reach anything o. Okay, after God, the thing wey me I dey fear pass na to fail o. I no go fit dey say I see say I no dey progress or I come fail for something. So that make am I dey always dey do my best. So the biggest fear wey I get na failure. Una know say me, I no know if una know me well well sha, but me, I no too dey bother for things like that. So if I get chance to change anything for myself, I no know that I get anything wey I wan change, because the way God create me so, na so I suppose dey. So I no go say I too short or I too tall or want, I no think say I get anything wey I wan change. I like the way I dey, like the way I dey like this. So I like am. I no go change anything. Ah, na true o. I get one nickname that time. The name follow me. Ah, that name follow me well well. E follow me till I come old, come dey the way I dey so. Make I tell you the nickname. Na boss lady o, boss lady. People wey know me that time, they still dey call me boss lady till today, and I like the name. The name be like say na my name wey God give me be that, because I like to dey dey like this, gidigba. So that name follow me well well. So na my nickname be that, boss lady. My hobby. Wetin be hobby again? Wetin I like to dey do? Ah, me, I like to dey press phone o. I like to dey press phone. I like to dey snap picture. I like to dey, all those na hobby. I no come know. Okay, maybe I like to swim, but ah, since I come come to obodo oyibo, everywhere cold. You no fit dey swim again. I come like to dey watch film well well, so I dey go cinema well well. And I like to dey go work, because if you go work, you go make money. So I think I fit say my hobby now na to go work and watch film and comot. I no know again, but I think say wetin my hobby be that. Una funny o, una ask me this kind question, whether I wan marry. Me? Ha! Delta State pikin. If you no marry, my mama go kill me o. Even my mama, even apart from my mama sef, me, I wan marry o. Ah, because I wan born my pikin. I wan see my husband. So yes, I wan marry. Yes. Me, I wan get only three children o. Maybe two girls, one boy, or two boys, one girl. But I go like make mixture dey, make e no just be one only girls or only boys. So na three children I wan get. My favorite YouTubers. Ah, me, I no too really, so this YouTube thing wey I dey do so, I no too really know about am like that. I just wake up one morning say make I do YouTube. I come start. E come get one girl wey really motivate me well well for this YouTube. Na she I come see, na she I feel say be my favorite person, because na she I take dey learn new things, na she I take dey know wetin dey happen for YouTube. And her name na I Am Yeshi. I go tag her for there, make you see am, make you go check her own page. But na only the person wey I fit call my favorite person be that, because I know other ones o, but I no too know their names. So I no go fit call their name na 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 for you. So na that I Am Yeshi, na she be my person for YouTube. Una thank you. I hope say with this small small things wey I don answer now, you don know me better. And na me be that. E no pass like that. So anything you wan know again, una fit still ask me. I fit still do another video next time to still tell you the remaining questions wey una wan know. But for this video now, na the ending be this. Thank you so much o for sitting down and watching the video till the ending. God go bless you. Allah go bless you. Which other one dey again? Everything go bless you. And I hope to see you on my next video. Love you. Mwah. Bye.